Er 1-0 sigur í Vestmannaeyjum og líður að gríða lána með sigurinn? Já, ég rosalega sátt með sigurinn. Það hérna, þetta erfiður völlur að koma á. Og við vissum að Eyjamenn eru búin sterkir undanfarið og unnu góðan sigur og Kárinn daginn og hérna, það ekki Kár örugglega. Og hérna, við bara vorum klárir inn í leik og ætluðum okkur 3 stig og sátt með það. Hvernig fannst þið spila mennska FH-liðs? Mér fannst bara fín. Ég meina, völlurinn var svolítið þungur og þetta var svolítið kraftabolti. Það var mikið svona baráttu og tæklingar í þessu. Við komumst í þær stöður á vellinu sem við vildum komast í, mikið með boltan á köntunum og mikið af fyrirgjöfum. En Lenny skoraði sig að marki úr aukaspyrnu sem var frábærlega gert. Þannig að heiltið eru bara mjög sáttir með þetta. Varst þú í stöðu til að sjá hvort að boltinu hafi verið inni? Nei, ég var eiginlega bara þarna rétt út um teginn. Mér, þú veist, sýndist hann farinn en rosalega verið með þessi. Hversu mikilvæg eru þessi 3 stig fyrir framhaldið hjá ykkur? Bara já, rosa mikilvæg. Við náttúrulega erum ekki búin að síðustu tveir leikir ekki búin að vinnast, 2 jafntefli og hérna, við þurftum 3 stig í dag, þannig að þetta er rosa mikilvægt og við erum komnir upp í 3. seti, við sáttum við það. Takk hérna.